Sì, sì, sono qua. D'accordo, dai, ti chiamo dopo, ti chiamo dopo. Ciao, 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 ciao. Ciao. Anche tu solo, eh? Proprio come me con la mia musica. Non è facile in questo periodo, eh? Non è facile perché ci stiamo allontanando dalle cose reali, dalle cose belle. Vabbè, ma non pensiamoci. Mi fai una vodka, ce l'hai? Una vodka, una vodka. Eh sì. Speriamo che passa più presto possibile questo periodo. Grazie. Ma ti, sto vedendo un pianoforte, un po' un ambiente musicale. Ti dispiace se passo la serata qua anche perché sono un po' pensieroso oggi? Se ti canto qualche canzone magari ti dispiace? Grazie. Alla fine la musica è stata l'unica che c'è sempre stata. Dici, ma a me che mi dici? Non interessa, però quante notti ho passato da solo con la musica. Senti, posso fare un brano? Non ti dispiace, vero? Io voglio sentirmi oggi a casa mia. Posso? Oh, andiamoci piano con questo perché già siamo soli, quindi non vorrei... Mamma mia. Il mio amico pianoforte. Sai che mio padre me ne regalò uno simile quando ero più piccolo. Proprio uguale, uguale. Era molto, molto, molto uguale, molto simile. E da allora non sono più riuscito a fare a meno della musica e di passare le mie nottate insieme a lui. Quante canzoni ho scritto con questo pianoforte. Non era programmato che mi innamoravo. Quando si è arrivato e mi cagnata vita. Io che ci pazziavo insieme che guaglione. Prima sta con te. Era nata cosa, non so bravo che parole. Certi volte la mente fa pugno con cuore. So solo cantare, mi so emozionare quando parli te. Oggi ho incontrato femmine che oggi passato. Mi sono spogliato insieme a chi non conoscevo, ma solo insieme a te. Mi bastano le parole per te far sapere. Perché tu sei più bella una giornata di sole. Se tu e parole quando scrivo una canzone. Sei solo tu che riesci a sopportare me e le mie cazzate. Giuro che non sono pazzo. Ti riconoscerei mischiata in mezzo al mondo. Mi cagnata vita, tutti che sono sicuro che si perde a testa vuota, io perdo tutte cose. Perché tu sei più bella una giornata sola. Se tu e parole quando scrivo una canzone. Sei solo tu che riesci a sopportare me e le mie cazzate. Giuro che non sono pazzo. Ti riconoscerei mischiata in mezzo al mondo. Me cagnata vita, tutti che sono sicuro che si perde a testa vuota, io perdo tutte cose. Tutte cose. Ora vita può cagnà, basta pure una carezza e si può fa. Ma se è fatto tardi, buonanotte amore. Ci sentiamo rimane perché rimane, sei sempre solo tu. In mezzo al mondo, in mezzo al mondo. Quanti ne siamo in mezzo al mondo, eh? Quanti ne siamo? Ma che poi pensandoci bene, non siamo tutti così soli. Se ci circondiamo delle persone che vogliamo bene, se ci circondiamo degli affetti che veramente per noi sono importanti, non siamo in fondo così soli. Mary, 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 Mary. Se non sbaglio dovrei avere il suo numero, eh. Oh, se riesco a farla venire poi ti faccio vedere. Poi ti faccio vedere. Vediamo se riesco. Vediamo se ha sempre quel numero. Da parecchio che non la sento. Pronto? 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 Mary? Davide. No, non ci credo. Oh, Ciao, ma che piacere! una vita che hai questo numero e praticamente non l'hai mai cambiato. Perché, per l'occasione di quando magari i vecchi amici si fanno risentire in Mamma modo tale mia. di poterlo fare. Senti- Davide, ma che piacere! Senti, come ma- stai? Dimmi, dimmi. Ma dove sei? A casa. A casa? Sì. Guarda, io sono sotto dai ragazzi, giù al bar. Sei qui? Magari se vieni ci beviamo qualcosa, dai. Arrivo subito, dammi 2 minuti, arrivo, Ti arrivo, aspetto, ti arrivo. aspetto, Sì. ti aspetto. Sta arrivando, sta arrivando. Oh, io mi faccio trovare bello carico, eh. Non sai com'è. Davide! Ciao, come stai? Non ci posso credere. Sono troppo Ma contenta. ti vorrei abbracciare, però. Anch'io. Non ci. Accomodo, oh, accomodi. Fai... Come stai? Come Non- se sei a casa tua. Grazie. Come ciao. stai? Bene, tu come stai? Ma, Ti tutto vedo bene. in formissima. Tutto bene, io sono un po' più magro. Ah, da tanto che non ci vediamo. Non sai quanto mi hai Bello. reso contenta di Bello. sentirti. Sono felicissimo, te lo giuro che hai accettato subito l'invito. Sei venuta addirittura in un razzo, Non come un potevo razzo. mancare, non potevo mancare anche perché insomma ti ho pensato tanto e mi dispiace Quante non cose averti, abbiamo fatto insieme, non averti mamma mia. più visto, sono contenta di rivederti. Quanti ricordi? Quanti ricordi? Senti, la bevi qualcosa? La prendi qualcosa? Sì, magari uno spritz. Sempre la solita. Assolutamente. Fagli uno spritz bello forte, anzi, Eh. anzi, anzi, meno forte perché lei è un po'. Oh, Mary Milani, Mary Milani, quante cose abbiamo fatto insieme in radio? Ti ricordi quante serate, quante inaugurazioni, quanti concerti? Io mi ricordo di tante cose che abbiamo fatto insieme, del tuo grandissimo amore per la musica. Ogni Mamma tanto, mia. grazie, ogni tanto quando magari sono in radio arriva qualche artista nuovo, Che bello. quando mi dice il nome, l'autore, Davide quello che ha Arezzi. scritto, sì, sento Davide Arezzi e dico sempre, manca Davide, che fine ha fatto? Dove è stato? Perché? Ma io diciamo che sono stato un po' fuori. Mi sono preso anche del tempo per stare solo con me stesso, perché ci lamentiamo che siamo tutti soli, però poi forse stare un po' da soli con... Alla salute, Alla salute. Stare da soli a volte fa bene, perché ti fa capire tante cose, ti fa pensare parecchio e ti fa anche, soprattutto, capire le persone che devono stare al tuo fianco e le persone che devono camminare con te quel percorso. 8 anni sono passati. 8 anni, da mamma mia, da quando quando ci siamo conosciuti. Che poi ripeto, quando l'ultima volta che sono venuto in radio, che è sempre la stessa emozione, sempre uguale, cioè l'emozione di sentirsi proprio a casa. Bella Radio, secondo me, ha accolto un po' tutti come una famiglia. Poi comunque tu sei sempre stato parte integrante, perché ho detto 8 anni perché tu sei arrivato con noi dalle origini, sei sempre stato con noi, mi ricordo che insieme la tua musica, i tuoi Mamma brani, mia. quando arrivavi, mi ricordo anche quando facevamo il nostro programmino insieme. Qui qua. Qui qua. Mamma mia, che Mi bello, che ricordo bello. Tutto dal primo. Oh, io bevo, non ti dispiace, vero? No, beviamo Ah, insieme, ok. beviamo insieme, ricordiamo, ritorniamo ai vecchi ricordi. Patatì, giusto? Sono patate patatì, giusto? Solo patatì. Ah, solo patatì, giusto? Perché sennò io non ne mangio patate. Patatì numero Oh. 1, scusa, Oh, la prendo sono pure io. scostumato. Grazie, Prendi, grazie, prendi. viva patatì sempre. Prendi, prendi. E quindi Davide, io vedo una cosa. Aspetta, perché forse l'effetto della vodka, l'effetto del Cosa dello stai spritz. bevendo? No, io una vodka, Ecco, una vodka. Però dai. Come i russi, Come i russi, Come i dai, russi. ci riscaldiamo. Che ne pensi se Pianoforte. ritorniamo un po' indietro nel tempo insieme? Ma tu forse sei rimasta indietro nel tempo, forse tu sei rimasta a questa canzone. Forse no, non vorrei sbagliarmi, eh. Io però ti devo guardare. Non vorrei sbagliarmi, Vediamo eh. un po'. Non vorrei sbagliarmi. Ops. Tu sei rimasta forse a questa canzone. Vediamo. Non so se te la ricordi, anche perché questa canzone è nata proprio in quel periodo nostro di convivenza musicale, quando abbiamo iniziato a condividere insieme la musica. Capito. E questa canzone fa così. Forse sono più che dovrei ricordarmela, però proviamoci, proviamoci. Dai, Ci vediamo, siamo? vediamo. Ops, ops, ok. Vediamo se me la ricordo, eh. E iniziato tutto con un ciao, un sorriso fatto per metà. Dentro gli occhi la paura di chi non sa amare. E poi quei discorsi fatti a casa mia, i progetti scritti da noi due, le risate per le mie battute un po' infantili. Mi fermavo sotto casa, l'orologio che correva, si finiva sempre a far l'amore, io e te. Quei litigi duri da capire, quelle frasi senza volontà. Tu non sai che ci pregato a Dio, solo per incontrare. E adesso come stai? Chi vive i giorni tuoi? Con chi combini ancora quei disastri e piangi? A chi racconti tutti quei tuoi sogni? E come stai? Di notte con chi sei? Con chi dividi quella parte del cuscino? Chi si addormenta con il tuo respiro e pensa a te? Na na na. Io non sono mai cambiato, resto quel solito scemo che dicevi tu. Di casini sai ne ho fatti tanti, ma ho sempre rimediato. Incontrarti qui per caso, non sai che piacere fa. Sei ancora più bella con quel nuovo taglio di capelli. Non pensavo mai di riparlare del nostro passato, invece eccoci qua. Tu non sai che ci pregato a Dio solo per incontrare. E adesso come stai? Chi vive i giorni tuoi? Chi resta ore e ore fermo ad aspettarti? Chi ti regala tutti quei sorrisi e come fai? Le notti senza noi? Chi resta zitto ad ascoltare i tuoi discorsi? Chissà se guardi ancora quelle foto e pensi: resto qui immobile, dentro gli occhi il tuo riflesso fa più male. Non ho mai dimenticato quei momenti insieme a te. Sogno ancora di trovarti a me vicino nel domani che verrà. Sogno ancora di trovarti a me vicino nel domani che verrà. Sei sempre da brividi, Davide. Notti sempre senza da noi. brividi. Mamma che mia, ricordi. mamma Come si fa mia. a dimenticare un brano di questi? Le volte che le abbiamo cantate, Mamma mia. quando andavamo per le feste, andavamo nelle serate insieme a Salvo Palumbo, cantavamo. Tanto, Scherzavamo, ridevamo, mangiavamo fino a tarda Tanto. notte. Sì, voglia, se mangiavamo, Ora queste cose non si feste. possono fare più. Purtroppo no. Vabbè, però credo che sia un momento passeggero. Passeggero, passerà anche perché con la forza della musica che voi riuscite a dare, sicuramente l'amore che si trasmette e la voglia di vita la fate arrivare a tutti quanti. Io invece volevo dirti una cosa, tu mi hai detto sicuramente ti ricorderai, no, perché devi sapere una cosa, che comunque a prescindere da tutto, anche se noi non ci siamo visti, a parte il tuo nome che mi è arrivato sempre in radio come autore, no? Da tantissimi E questo artisti mi fa nuovi. molto piacere. Ti fa, devo dire che sei anche diventato, cioè sei sempre stato bravo, particolarmente bravo, però delle volte mi rendo conto di quanto la tua penna sia diventata una penna straordinaria. Quelli sono i miei momenti di depressione, ah, Ma perché devi sono- capire che io sono un artista depresso. Capito? Io sono un artista proprio Ma depressissimo. dobbiamo smettere con questa Oh, e io depressione. sono depresso. La non dobbiamo posso farci. smettere. Quindi quando sono depresso scrivo canzoni. Ok. Scrivo canzoni. Cioè, ma scusa, ultimamente è solo depressione nella tua vita. No, ma per favore. Però ti ho seguito lo stesso. Ho sentito perché adesso. Prima già, quando ascoltavi Davide, lo ascoltavi, sapevi che quello era Davide, no? Quando partiva già la melodia, dalla melodia te ne accorgevi. Adesso ti sei, secondo me, questa assenza ti ha fatto anche bene. Assenza però dalla Sicilia, Ma perché sì, fuori sei sempre. Ma nemmeno dalla Sicilia, perché le feste, le Ma cose. siamo stati perché- fuori. Allora, sono stato fuori da me stesso. Ecco. Sono stato fuori da Davide Arezzi. Però adesso mo torna dentro Davide. No, io sono sempre, sono sempre qua, sono sempre qua. Perché non ti vogliamo perdere, ti vogliamo sempre insieme. E soprattutto ho sentito quelli che sono i nuovi brani. Vediamo, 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 vediamo dove vuoi Ho arrivare. sentito Vediamo. quelli che sono i nuovi brani e io vorrei un brano che tu hai realizzato l'anno scorso. Sì, E questo brano mi ha colpita un po'. particolarmente. Sì, Ma tu sembri innamorata, sì? Come va con l'amore? Ma l'amore lasciamo perdere, siamo qui tra No, amici, siccome siamo dici felici. Ah, ok, ah, no. Quando io Così, sono con curiosità, eh? sono Cutigliaro con su, no? Eh sì, vabbè, il cutiglio ci sta, mangiati una patatì. Mangiati una patatì. Mangia una Ascolta, patatì di patatì? Certo, allora perché le chiamo patatì? Perché le patatì sono solo quelle Poi di quel patatì. fortunato come fa a fare queste patate? Oh, sta arrivando l'estate, dobbiamo dimagrire. Voglio sentire quel brano. Quale? Se hai capito di quello che sto parlando, quello che è uscito lo scorso anno. L'hai scritto lo scorso anno? L'amore che ho ricordo se- sempre sognato. Quello. Allora l'hai sognato l'amore? Ma quello lo sognano tutti. Che c'è? Non no, Chiamano? non posso Digli rispondere. Mi che chiamano, siamo mi qui chiamano. che dobbiamo suonare, voglio questo brano. L'amore che ho sempre sognato. Sì, Ma tu come quello. fai a conoscere questo brano se non sei innamorata? Perché, Eh? perché Davide Arezzi ha quel tocco di musica che vuoi o non vuoi, indipendentemente dalle situazioni che vivi, ti arriva dritta al cuore. E allora In tutti andiamo, i casi. andiamo, andiamo, andiamo. Dai, te la canto, te la canto. cantiamo? Vai, vai, vai. Vai, voglio sentirla. Ti guardo e mi sbatto il cuore, ma come sei bella tu. Sei disegnata da un angelo con le sfumature blu. Io non credevo all'amore, ma poi sei arrivata tu. E tutto il resto del mondo non mi apparteneva più. Io con te ho trovato il mio vero amore. Voglio dirtelo, sentimi buono, che sei solo tu tutta la vita mia. Io con te ho ritrovato l'amore che ho sempre sognato. Non c'è sta niente più forte ancora e chi sti due cuori. Non c'era luce nei giorni miei, solo adesso ho capito chi sei. Sei tu quella voglia che ho di vivere sempre stringiuta a te. Io con te ho ritrovato l'amore che ho sempre sognato. Solo tu mi hai cagnato sta vita, mi sono fortunato. Non avevo progetti da fare, nessun'altra parola d'amore, perché sognare era come morire lontano da te, lontano da te. Se non t'avessi incontrato, non conoscevo amore. Tutti corinte e canzone, tu sei la più bella femmina. Io con te ho trovato il mio vero amore. Voglio dirtelo, sentimi buona, che soltanto tu fai bella vita mia. Io con te ho ritrovato l'amore che ho sempre sognato. Non c'è sta niente più forte ancora e chi sti Io con te ho ritrovato l'amore che ho sempre sognato. Solo tu m'hai cagnato 'sta vita. Io, io sono fortunato. Non avevo progetti da fare, nessun'altra parola d'amore, perché sognare era come morire lontano da te, lontano da te. Non avevo progetti da fare, nessun'altra parola d'amore, perché sognare era come morire lontano da te, oh, lontano da te. Eh, yeah. Mamma mia, Davide, quanto Oh, mi piace l'amore- questa canzone! L'amore che ho sempre sognato, eh? L'amore che ho sempre Ma qual è sognato? l'amore che hai sempre sognato tu? Eh, vabbè, ma qual è l'amore che ho è- sempre è sognato? un sogno, Senti, l'amore ma è un sogno, non Ho si cantato smetterà bene? mai. Sì, molto. Ho cantato bene? Molto, ah, meno molto, male. molto, sei sempre tu, Davide. Meno male, meno E non male. puoi capire quanto io sono contenta di averti risentito e voglio Che ora si è fatta? Voglio, che ore sono? Sono le 5, mamma mia. Oh, io devo andare. Devo Sono le andare, 5. devo andare, devo andare adesso purtroppo. Adesso? Non Sì. rimani, bevi No, qualcos'altro? purtroppo devo, devo scappare, ho un impegno che non posso rimandare. Vediamo se riesco a tornare. Guarda, Davide, io- Tu andrai via, no? Ma Dimmi. tu andrai via? Tu sei qua? No, io faccio compagnia a lui. Dai, allora può essere che Guarda, ho dopo la ritorno. musica, ho il barista, ho le bottiglie, sfortunatamente, però Quella è fortunatamente. qualcosa mi Hai le inventerò. patate patati, quindi Le insomma, patate patati ci non sono. ti manca Qualcosa nulla. la inventerò, dai. Dai, io vediamo se riesco. Ma e ti dico torno. grazie, sei- Ma di sei venuta, cosa? mi ha fatto molto Anzi, io piacere. vorrei rivederti, risentirti, ritornare insieme. Ti aspetto su Bella, insomma. Guarda, io sono qua. Se Va riesci, bene. dopo fai un salto. Dai, mi fa piacere. ok. Va bene? Grazie Davide, sono troppo contenta. Ti Spero voglio di bene, ritrovarti ti anch'io. voglio bene. Mi dispiace che non ci possiamo abbracciare Siamo e qua. dare un bacione. Grazie, Siamo qua. ciao. Vediamo se riesco, Davide. Va bene, ciao. va bene, ok. Ciao Mary. Mamma mia, che bello. Oh, io con Mary ho passato delle cose fantastiche. Cioè, a livello lavorativo, a livello sentimentale, perché alla fine abbiamo passato dei bei momenti di amicizia. Io con Mary ho passato tante cose belle, con Mary ho passato tante cose belle. Mi ha fatto piacere che è venuta. No, però tu mi hai levato il bicchiere, prendi, io non posso più bere a sto punto, no? Non posso più bere, ma come mai? Senti, però io mi sento sempre solo. Non posso farci niente, mi sento solo. Faccio una chiamata. Magari. Magari vediamo se riesco a contattarlo. Perché so che lui era a Roma ultimamente. Allora, vediamo, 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 vediamo. E allora, e allora? Bello, poi questa atmosfera blu a me piace, sta cosa bella, bella. Mi piace molto. Complimenti, bel locale. Ti sono piaciute le mie canzoni? Ho cantato bene? Mamma mia. E allora, vediamo se mi risponde, vediamo se mi risponde. Saitta, Saitta. Vediamo. Squilla, squilla. Pronto? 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 Bro, mi senti? Io sto giocando a paddle al Colosseo. Cioè, Davide, Dai, non scherzare, ma dove sei, Cristian? Sono a Roma, sono a Roma, te l'avevo detto. Dai. Non sei venuto qui una partita di paddle? C'è, Vaffanculo, c'è dai. Totti. Ma guarda, io sono giù dai ragazzi al bar. Volevo invitarti, magari bevamo qualcosa, facciamo due chiacchiere, cantavamo qualche canzone, però se sei a Roma... Ah, sei al bar. Sono dai ragazzi, dai. Dove Vabbè, sei? Dai, Cristian. Per i bar, per i bar ragazzi, io devo andare. Non non Ma basta paddle, basta paddle. Oh, e allora ti aspetto fra 5 minuti. Sì, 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 sì. Il Dai, tempo dai. dell'aereo. Dai, dai, bellissimo, ti aspetto, ti aspetto. Oh, se viene lui ci divertiamo. Lui è un altro pazzo come me, ma buttiamolo qua. Oh, posso permettermi di... Ma... Ah. No! Guarda come sono No! io. Cioè, guarda come no, non ci possiamo... Nemmeno la mano possiamo darci, no? Così, così. E vai, salutiamoci così, bro. Ma come stai? Oh, Ciao. accomodati, siediti. Ma che somiglia a lui? Lui Lui somiglia somiglia a qualcuno di familiare, A mia vero? mia mamma, sì. A tua mamma. Sì. Oh, ma che, come Che fate? stai? Tutto a posto. Come Tu stai? Sono un Oh, po' stanco, Chi sai, ti ci il porta paddle, qua? Il gomito del Il tennista. gomito, il gomito del ten- no, il, go- il gomito del padelista. a sto Del punto. padellista in Che poi il questo padel caso. si gioca con le padelle, eh? Fammi capire, come si gioca il padel? Gli altri sì, io avevo solo pentole, quindi... Solo pentole, sì, quindi sì, proprio sì, le, le pentole quelle Sì, sì, grosse ci vai proprio a cucire. Eh sì, infatti, vedi. Oh, mi Oh. fa piacere vederti. Anche a me, Ti che posso cosa- offrire qualcosa? Sì, acqua. Ho giocato a paddle, che devo fare? Non, Cioè, mi- avete, non avete acqua. Ma guarda dove siamo. Guarda dove siamo. Cioè, tu mi vai a cercare la... Allora mi mangio una cosa di questa. Queste lo sai che sono patate patatine? Si sente. Patate patatine. Si Oh, sente, si sente solo la qua qualità. i numeri uno. Ce l'abbiamo solo noi. Cioè, anzi, io ormai mi Ma sono... guardami negli occhi. Adesso- Adesso... sporchi. No, sai che... Senti, a me mi fai sempre una mezza vodka. All'amico cosa prendi tu? Acqua ho detto. Acqua non ne abbiamo. Fate finta. Acqua tonica? Acqua tonica. Acqua tonica. Oppure vuoi uno spritz? Ma, Vuoi un... Scusa, scusa, dopo dobbiamo cantare. E dopo dobbiamo cantare, sì. E allora fammi uno spritz. Fagli uno spritz, dai, dai, dai. Oh, ma quante cose abbiamo da raccontare? Lui è, lui è un pianoforte, sì. Lui è un pianoforte. Molti non lo conoscono questo strumento. Io ne abbiamo- Molti lo sconoscono, però ti assicuro che è un pianoforte. E tu sai suonarlo perché io... Improvviso, dai, improvviso, quello che riusciamo a fare. Ma dopo... E dopo la cantiamo, dai, però siamo qua insieme, dai, Ma dopo mi prendiamo. fai anche qualcosa E dopo tu, ti perché- faccio, dai, dopo ti fa. Ma aspetta, ti faccio, Ecco, ti faccio grazie, cosa? grazie. Aspetta, ti faccio cosa? Intanto uno spritz. Ti faccio cosa? Oh, che male Questo lo possiamo fare. Questo si può fare, dai. Oh, ma quante cose abbiamo da raccontare? Quante cose ne abbiamo passate insieme? Ma si possono raccontare? Allora, direi di no. Direi di no. Direi Quindi di no. Non beviamo troppo prima che Direi poi- di no. Ma ti dice qualcosa Calabria? Le montagne calabresi, le montagne calabresi. Le montagne calabresi, le Le montagne montagne calabresi. di Siderno. Siamo Però tutto quello che è successo in Calabria è rimasto in Calabria. No, è E per facciamolo forza. rimanere là, facciamolo rimanere in facciamolo facciamolo rimanere rimanere in Calabria, anche perché non vorrei raccontare le mie nottate da sveglio, Da americano. praticamente da Da americano, americano, da bravo. americano, Le mie da nottate da americano. americano. No, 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 no. Scusi, lei non rida perché lei non sa la discussione. E mi fa confidenza, sì, Sembri però, sempre però più mia dai, mamma. però Sembri sempre manteniamo una certa. Lei è il barista, io sono l'artista. E io? E Il tu sei padellista. Christian. Lui è il barista, io sono l'artista e tu sei Christian. Saitta in questo caso. Saitta, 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 Saitta. Ma sto nome Saitta. Ma sono... Ma sto nome Saitta, fammi capire un attimo sto nome Saitta. Saitta è il cognome di mio nonno. Saitta è il cognome di mio nonno. Posso parlare con Ma se vuoi parla. Quindi Saitta è il cognome di tuo nonno. Sì. Il cognome di tuo nonno. Sì, sì, E andiamo. tuo nonno è una persona molto importante per te, se non sbaglio, vero? Sì, assolutamente sì, assolutamente Cosa sì. rappresenta per te tuo nonno? La persona più importante della mia vita. La persona più importante della tua vita. Io sai che ho fatto una canzone, un video dove come protagonisti c'erano proprio i miei nonni. Io sto sudando, però non mi fare anche piangere. No, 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 non la canto anche Ma lo perché, so, lo so, anche lo so. perché l'ho cantata prima, però ho fatto una canzone dove Lo so, il tuo ultimo singolo. ho fatto partecipare i miei nonni, perché io credo che i nonni sono veramente la ricchezza più grande dell'essere umano. Dopo i genitori, dopo... Allora, ci sono nonni che hanno fatto da genitori e sono veramente più importanti della mamma e del papà, del papà e del papa. Però papà. io credo che dopo i genitori l'affetto più grande è quello per i nonni. Sì. Hai la No, non lacrima? lo, no, non lo so se Hai te- la lacrima? Sì. Hai la lacrima? Sì. Sei innamorato? Di mio nonno, dei miei nonni, assolutamente sì. Io dicevo sei innamorato in generale, Non sei sono innamorato, innamorato. non sei innamorato, mi fa piacere. Non mi so. fa piacere. E allora, ti Prendi, prendi il microfono. Ti posso prendi il cantare microfono, qualcosa? posa- Sì, sì. Ti Ma posso tu cantare? Lo sai cosa mi devi cantare? Cosa? Ah, lo sai? E allora accomodati. Attento che c'è il mio telefono. Posso? Te la canto però. Mi raccomando, ah, non ti emozionare. Ci provo, ci provo. Ci Perché provo. tu hai la lacrima facile, la lacrimuccia facile. Allora, se non sbaglio, Ecco, vediamo, vediamo. la canzone che piace a te, la canzone che piace a te, forse è una delle canzoni più belle, veramente ti dico più belle, che ho mai cantato. E ti dico, e ti dico anche il perché. Perché credo che questa canzone riesce a trasmettere in pieno quello che voglio dire. E la canzone, se non sempre se non sbaglio, ah, se sbaglio correggimi, ok? Secondo me non sbagli. Lei è. Come sbatte che stasera cuore mio, mentre sotto le stelle passa l'ultima poesia. Mezzaluna tu la conosci tutta la verità. E c'e vist pur chiagnere e vasà. Sta a durmì e tu scetele e dincelle ancora vita mia. Se c'è lui cu na luce forte arape l'uocchie a sta bugia. Puortace nu poco 'e me a chella ca stasera nun me può vedè. Dincella pienza ancora e nun è asciuto mai 'a dint' a chisto core. Giuro nun è na bugia, chillo nun m'è passato è ancora vita mia. Tu puortace nu poco 'e me a chella ca fa finta ca si scorda 'e me. Si ce sta n'ato vero allora che sei scema, chella a me vuò bene. Nun mi fa telefonà perché la conosco buona, mi può riattaccare come fa. Era questa? Era lei. Era lei. Era lei. Mi, Portaci mi un hai po' fatto che- innamorare. Portaci un po' che me. Ma sai quanta verità c'è nascosta dietro questo brano? Si sente. Non la Tanta, so, ma si sente. Tanta. E sai anche quanta verità abbiamo passato noi? Ora dopo tutte quelle Troppa cose, verità. dopo Troppa tutte quelle cose che abbiamo passato in Calabria, eccetera, eccetera, eccetera. La vogliamo cicare un po'? Oh. Facciamo il brano che abbiamo Ah, scritto vai. noi insieme, vai. Vai, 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 Il vai. brano, tra l'altro, che abbiamo scritto in quarantena l'anno In scorso. quarantena, in In quarantena. quarantena. In Ma lo facciamo? videochiamata, in Ma te lo videochiamata. ricordi ancora? Sì, sì. Vai, vai, cica. proviamo. Oh, io nel fra- No, anzi no, anzi no, dai. No, anzi, no, anzi, no. no, anzi no. Muoviti, Vai. provochi, provochi. Una sigaretta in bocca, il suo rossetto rosso mi offre il suo champagne. Si guarda e non si tocca. Già che sto guardando, non sa manco nome. Si ferma lo giuro, ma sto crescendo pazzo. Provochi, provochi, muoviti, muoviti. Che stasera ti porto con me. A Milano stiamo soli e te, baby. Provochi, provochi, se muoviti, muoviti. Ho le chiavi di questo privé. Questa sera tu balli con me. Balla tutta la notte, ti prego sii bella. Non ti fermare, adesso tu balla. Cica mi guardi e ti mordi le labbra. Si guarda e non si tocca. Balla come se fosse la fine del mondo, come se fosse oggi l'ultimo giorno, come se mancasse un solo secondo. Com'è? Sto crescendo pazzo. Oh. Questa è bella. Oh. Prigioniero del tuo ego, narcisismo velenoso. Sono un folle, non lo nego. Ti bacio e poi ti spiego. Provochi, provochi, se muoviti, muoviti, che stasera ti porto con me. A Milano stiamo soli e te, baby. Provochi, provochi, se muoviti, muoviti. Ho le chiavi di questo privé. Questa sera tu balli con me. Balla tutta la notte, ti prego sii bella. Non ti fermare, adesso tu balla. Cica mi guardi e ti mordi le labbra. Si guarda e non si tocca. Balla come se fosse la fine del mondo, come se fosse oggi l'ultimo giorno, come se mancasse un solo secondo. Come, come, come? Sto crescendo pazzo. Oh. Oh. Balla. Provochi, provochi, se Bella. muoviti, muoviti. Bella, bella. Oh. Balla, Oh. Bella, Provochi, balla. provochi, se Balla, muoviti, bella. muoviti. Se. Oh. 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 Balla tutta la notte, ti prego sei bella. Non ti fermare, adesso tu balla. Cica mi guardi e ti mordi le labbra. Si guarda e non si tocca. Balla come se fosse la fine del mondo, come se fosse oggi l'ultimo giorno, come se mancasse un solo secondo. Sto crescendo pazzo. Yeah. Wow. Sento l'estate. Magari. rossetto rosso. Sti femmene t'o giuro. Bella balla. Ti ho fregato. Ti ho Belli- fregato oh, perché questa oh, non c'è. oh, bella questa. Balla. Bella balla. Balla. Io già sento l'estate Bella balla, addosso, bella. l'abbronzatura, lei che mi guarda, mi porta da bere e mi dice "Ma cosa fai stasera?" Le vuoi un E- po'- E io non gli posso dire cosa faccio stasera. La vuoi un po' di nocciola? No, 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 Nutella non ne mangio. Nutella non, ne Non so mangio. se, se- Ma Ci sediamo, ci sediamo. Sì, sì. Io fra un po', te lo dico, devo ritornare a giocare a paddle perché sennò mi ammazzano. Ne approfitto di l'ultima patatì, l'ultimo spritz, l'ultimo secondo. Oh, però non mi buttare. L'ultimo brindisi. Ci vediamo quest'estate. Ci vediamo quest'estate. Ho un progetto con te. Con te o con qualcun altro. Quest'estate ci vediamo. Quest'estate ci vediamo noi due. Ma e c'è un loro. amico- Mi è caduto. Lei stava ridendo. Ah. Signore, lei stava ridendo, non mi dica che non stava ridendo, perché io l'ho vista. Qualcuno ha riso. Qualcuno ha riso? Solo pasta. Vabbè, Bella chissà, questa. questa la potevo Bella evitare. questa. Questa la potevo evitare. Oh, Fra, a me ha fatto veramente piacere Anche che a sei me. venuto. Anche perché Anche insieme a abbiamo me. condiviso tante cose. Tante cose. Abbiamo E condiviso tanti continuiamo a progetti. condividere. Qua il bicchiere prende e sta scolando. Oh, un Anche a tovagliolo, me. maestro, per caso? Non ne ha, vero? Pazienza, Va pazienza. bene, Bevo. io... Oh, ma te ne Fammi stai in bocca al andando? lupo perché... sì, sì. Di lo già. sai, stavo vincendo. Ma in amore non mi ha detto come va. In amore vince chi? Chi fugge? Fugge, io me ne sto andando, fuggo. No. Ciao. Mi stai lasciando solo? Ciao. Lui comunque è mio fratello. Oh, adesso, Veramente? Sì, adesso posso dire. Ciao a tutti, ciao a tutti. Continua senza di me. Oh. Magari, magari dopo passo. Oh, Appena a me finisce mi la trovi- partita. A me mi trovi qua. Appena finisce la partita, magari Tanto dopo credo passo. che Mi stavo sdirubando. dopo il quinto bicchiere non riuscirò ad tornare a casa solo. Casomai E tu ti bevi ne chiamo, quattro. casomai mi dai un passaggio. Va dai. bene. Oh, ciao a babbo. tutti, ciao a tutti, ciao a te, ciao, Ciao. a te. Ciao, ciao, ciao. Oh, non si fa mai in tempo a stare bene con una persona che ti stai divertendo, si balla e provochi provochi e cica cica, si guarda e non si tocca, si morde le labbra, chissà qua praticamente la guardi, non si tocca, si può fare, non si può fare, e me ne devo andare. Me ne devo andare. E se mettiamo caso non ero un ragazzo ma ero una ragazza? E sul più bello mi diceva devo andare. Ma io sai che ti dico? Io non sono solo. Io non sono solo. L'hai messo un po' sotto carica? Io non sono solo perché io ho tanti amici fortunatamente. Ho tanti amici. E lui forse più che un amico veramente è l'altra metà di me. Provo a chiamarlo. Lui adesso sai è impegnato, vestiti gialli, cose. E allora lo chiamo, ve lo chiamo. Vediamo se mi risponde, perché ormai lui ha l'agenzia, lui ha il manager, lui di qua, lui di là, lui di qua, lui di là, e io di qui. E Lo chiamo, lo chiamo. 348 52 33 49 100 100 100 100, vai. Ah. Occupato. No. Era logico, occupato. Riproviamo. Squilla, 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 squilla. Oh, appena mi risponde, sì, ciao, sono l'agenzia di Salvo, con chi parlo? Dico, oh, pronto? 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 Mio frate, Mi senti? ah ti sento, te non sei avviato. Sì, ma... Cioè, parti già subito così, prendi, rispondi. Frate, dai, guarda, che la munizia in mano, che le chitarre. Mamma mia. Senti, oh, ma dove sei? Sari, taglio il telefono. Aspetta un secondo, taglio il mamma telefono, mia, da mamma munizia, la mia. munizia là in mano. Ah, Venuto a quando dici tu vorrei dirti due parole Fratello, precise. Guarda che ti sento robotone, aspetta che cammina a munizia. Fra, senti, io sono qua dai ragazzi giù al Ah, bar. Minchia, che feto. Dimmi, fratello. Se ti lavi le mani, io sono dai ragazzi al bar. Vieni, ci beviamo qualcosa, parliamo un po' che è da tempo che non ci vediamo con sto fatto dell'agenzia, sto fatto Ma della dai- situazione, di qua, ma di là. Oh, fammi parlare. Ma dare 2 minuti precisi stai venendo. Oh, io ti do 30 secondi. Ma 30 Tanto, oh, è sotto casa, dai, è sotto casa tua. No, ma 30 secondi, tempo di venire. Vabbè, fammi chiudere. Oh, appena chiudo ti voglio qua. E chiudi. Ciao, Ciao. ciao. Oh, lui appena viene, ragazzi, le risate. Mamma mia, io intanto bevo, ragazzi, intanto bevo. Ah, ah. Oh, però sai che è bello sto locale, è tuo? Bello, bello, bello. Ah, ah. Ma facessi fare tutta Oh, pure. Ma già sei arrivato? Mi dicesti 30 secondi. Ma era Guarda, modo tu di non dire. parlare, per favore. Era modo di dire 30 secondi, cioè non ti volevo qua. Cosa... Ma come? Vieni, entra, entra. Lei, levi tu il giubbotto, fai come se fossi a casa sua. Ormai hai la panza, tu la Tutto a capisci. posto, fra? Com'è? Mario, da levare sto vizio di bere perché tu ogni volta bevi. Vuoi, vuoi qualcosa? Mario, che hai? E abbiamo whisky, prosecco, ginger. Una gazzosa là è. Ma come una gazzosa? Non so, Mario, è una gazzosa. Ma come una... Mario, non ridere, ma fare sto favore. No, ah, sei tu veramente gli stai dando la gazzosa? Hai la gazzosa? Occhio perché ti scoppia. Che brutta figura, mamma mia. Ma come Io non gazzosa? ne mi così alcolici. Ma come gazzosa? Ma dove sei, dove sei stato? Io già lo sapevo che me la dare nella bottiglia da lì. Eh, ne sto sto barista. Fratello, non barare, lascia stare. Stessa cosa. Oh, confidenza sì, Non però preoccupare. ti ho detto... Fammi un favore, dai un fa attimo puzza. su microfono. Shh. Ma sei venuto... Ma si può rottare qua? Vuoi... vuoi... No, lasciamo. Oh, ma dove sei stato? Ah, che t'hanno Ma vedi che è un microfono... Turisti che andrà a sbagliare, e taglia Oh, e meno male... E meno male che non beve. E allora che taglia la spazzatura in mano, adesso che taglia il telefono. No. Vabbè. Vabbè, ma infatti, ma ti la te le sei levate le mani? La vai tutte cose. Scusa fratello, ma ora su io ho chissà cane, eh, il microfono in mano, come lei sta a mangiare la cosa patate? Oh, queste qua lo sai chi le ha portate? Le buttavo. Fortunato. Fortunato la castagna fortunato. Fortunato Fruit. Cacciavi le patate. Ca- Cacciavi più buone chi ti manca patate. Muori la mia che faccio pubblicità? Ah, lo sai allora. Fammi vedere. Vuoi bere o non vuoi? Alla salute. Sbagliato. Alla salute. Ma dimmi, do- dove sei stato? Se, Tu se- non fare domande mentre che stai vivendo. E allora bevo anch'io così dai, siamo tutti. Ma non la vivi, eh? Non barare, tu, tu non barare. Oh, confidenza. Però nel giusto. Ah, due cose che sono buono. Come stai? Come stai, Salvuccio? Come Più stai, buono, fra? tu? Ma come mi trovi? Più in forma? Andiamo in forma, Ah? insomma. Se mi siedo qua sembro il tronista di uomini e donne. Ma non mio cugino che cammina anche io cuffie. Ti sembro il tronista di uomini e donne se metto così, Maria? Guarda che Ah? lui è immobile. va. Chi lo cavi in immobile io paro. Dai, dai, dai. Se un soggiorno bello vuoi trovare, Arriva questa canzone. tu già stai partendo così. Cioè, io prima sono stato con due amici che tu conosci, con Mary e con Saitta. Sono stati qua, se ne sono andati da 10 minuti. Cioè, che la prima cosa che mi hanno chiesto è stata: me la canti una canzone? No, questo no. E tu praticamente invece t'assittassi praticamente. Fratello, a me piace, quando ti incontri a te, tu sei solo cose di musica. E allora vai, No, cantami, devi sentire ora cantami. quando ne Ma sei venuto solo? Minchia, come va? Salvo Ducci, Marco Vezzi, no, No, no. non ci sono, Chiri, non ci sono. Alex Magri? No, non ci sono. Nemmeno. Salvo, mi sistemi il pianoforte, vediamo. Siamo. Ma te la canzone che faceva? Vai, io mi ricordo tutto, io stranamente dimentico qualcosa, Allora, quindi canzone. vai. La tua canzone chi dà? La mia? La tua. Vai. Ma una cosa, siccome stai pigliando in giro i cristiani, non vorrei farci pare che a pedero che saccio suonare, carosi. non ce la faccio suonare. Non saccio Non ce la faccio. Fammi un favore, ah, canti tu per fuori una canzone. Ma io cosa, cosa devo Ma cantare? Fammi richiare, una bella d'amore di chi ti dire. Ma io. Ma Ma. innamorare i cristiani. Sì, Oh, ma no. Tu che mi stai Eh, sentendo. eh, nella purtroppo- mano. Oh! Tu che mi stai tagliando che oggi. No, Eh, non parlo. Oh. Ah, così non si vede. Au. Au. Con te stai parlando. Con te che è l'amante. Ah, vuoi dedicare una canzone di chi? Che mi stancano i rinocchi. Ah, sei tanto che parla pure qua, va. Cioè, fa- Fratello, se facciamo, dedicare, vai. fare una dedica, Io uno mi, che dedi- è io mi l'amante. dedico qua, vai, tu dedicatila. Vai. Fratello, a te che mi stai vedendo No. l'amante. Fai ir da banna a tua moglie, no? Sappiamo che fai. Non devi come fai. E non beve. E non non beve. beve. E non beve. Ora te dedico questa canzone a Pettia che è l'amante. E ti faccio cantare Davide Arezzi. Fratello, c'è questa Ma canzone il- che mi sente. Sì, però il, fa- il problema nostro è uno, tu lo sai. Il problema, non ne facciamo un nome, fratello. No, no, il problema è uno e tu lo sai perché tu sei cresciuto con le canzoni di D'Angelo. E sei for... E, e- Eh, ora si aspetta un secondo, ora si affessava, caro Con Gigi D'Alessio, certo me lo vuoi, Nino D'Angelo, Nino D'Angelo, e Gigi D'Alessio. Infatti siamo amici, così. Perché parliamo Nino D'Angelo e Gigi D'Alessio. Però... Ora, attaccare a cantare la canzone di Gigi D'Alessio. Ok, ora ti canta la canzone di Gigi D'Alessio, che ti piace a te. Va bene? Ma tu, ma tu sempre stai facendo una dedica oppure... No, perché ce n'è una para che ci piace Gigi D'Alessio Ah, e ok. hanno l'amante. Ok, ah, vai perfetto. Capito? Quindi stai parlando su quella categoria come ora. Va bene, cammino. Stai vedendo? Idro. Eh. Canta canzoni per tutti. Ok. Per ora ti canta chi è dell'amante di Gigi D'Alessio. Per favore, a parte, a parte gli scherzi, ragazzi. Come canta canzoni di Gigi D'Alessio, pi l'amanti, ne cantano. Pi l'amanti soprattutto. Però io mi sento un po' a disagio perché tu sei cresciuto con le canzoni di D'Angelo e sei tutto D'Angelo. Io sono cresciuto con D'Alessio e sono tutto D'Alessio. Perciò vediamo, vediamo un po'. Ma ragazzo, sa t'avevi visto tu? Ma non ma a fare il suo fuoco. E allora, vediamo se te la ricordi. Vai. Soprattutto no se te la ricordi, se la conosci, perché voglio Conosci dire. La conosci, fratello. Iavi una vita che mi canta queste canzoni. Per favore, può guardare di là, che ruttare. Che pare che mo fa apposta. Aspetta, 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 aspetta. Cioè, a così. Cioè, tu non puoi fare mai chi tu. Cioè, tu parti di sta maniera senza dire dedicata a tutti gli amanti. Com'è che cristiani sa visto una scutare? Ah, io devo fare la premessa, Fratello, quindi dedichiamo dedicata a questa... tu- Ma io non sono No, uno speaker. sì. Non sono uno Dedichiamo speaker questa radiofonico. Oh, io non sono Mary Milani. Aspetta, ah. Aspetta, aspetta, tu Io non ascolta- sono Mary Milani. Tu Sì, ascoltare me. buonasera. Tu ascoltare a me. Ci parlo io col pubblico. Tu a dire una parola sola. Ok, guarda. Dedicata a tutti gli amanti. Dedicata. Anche in italiano, dici. Dedicata a tutti gli amanti. Così non ti credi nulla. Cioè, tu non c'è neanche chi stiamo parlando in italiano e hanno l'amanti. No, chi su chi che uscono con fare moglie. Chi che hanno l'amanti parlano. Dedicata a tutti gli amanti. Più, sai credere, Più mascola. Dedicata a tutti gli amanti. Vai. E allora aspetta che provo, eh. Vai, Camassetto, vai. Vai, aspetta che ti rubai tutto cose, vai. Ci sì, vai. No, così si scanda, dici. Tu, hai che essere tu. Tranquillo. Però, dedicata a tutti gli amanti. Dedicata a tutti gli amanti. No, prima suonare. Ah, prima devo suonare Prima suoni. Vai. Dedicata a tutti gli amanti. Che coraggio che tengo ti chiamo ancora. Sono la voce che ti ha lasciata ieri. Francesco la dedica alla sua amante Jennifer. Che coraggio che tengo ti chiamo ancora. Sono la voce che ti ha lasciata ieri. Che ti cerca una mano per parlare. Jennifer, tutto si risolverà. Vai. Sette numeri mai scordato, fatto già un milione di volte, che stasera ti dice una casa anch'io. Vai Ti Jennifer. incazzavo ogni volta che dicevo, se ti spoglia sarà più bella ancora. Aspetta. Jennifer, però su ti rissi di sta maniera, cioè io però va bene che voglio essere così, ma su ti spogli sarà più Me la bella fai ancora. cantare completa Ma sta scusa, ma è canzone? logica, fratello. Dai. Fratello, ascolta, fratello, è logica. Tu a me non cancelli le parole, non fa la stessa brutta figura di Gigi D'Alessio. Su Cici se ti spogli sarai più bella ancora. Ma è normale spogliata può non fare qualche cosa. Visto che ha visto un affare di cristiani. Jennifer, lascialo stare, per favore. No. Continua, vai. Vabbè, vai, andiamo Se ti direttamente. spogli sarai più bella ancora. Però spogli. Rispondevi non so che la la, Però tu Jennifer che ci rispondi. quasi non lo prometto cuore, te era tutto in una sera. E per colpa sti cose perdette a te. È normale, ci dice che tutto cose stasera non c'è niente. Minchia. Vabbè, vai, io me ne vado, io me ne vado. Non è Anna di stasera, è Jennifer. Vai, cazzo. Jennifer, Tutta per te, Jennifer. come hai fatta sta lontana te? Vai Jennifer. Ma che conferenza sta pigliando di bacio per spartute. Vai, vai. Aspetta, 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 aspetta. Ah, non mi dire Non che è solo Anna- Jennifer, fratello, io che la manda fa solo Jennifer. No, c'ho un nome. Antonella. Ah, L, finisce con L, vai. Antonella, Antonella. Antonella, sono contrasti in America, fratello, vai. voglio ancora che treme paura. Si sta in scuro a Luccanna, ma in faccia mia prima sposa. No, vedi, no, Lo vedi. posso fare il ritornello Aspetta, bene? tu faccio fare no. buono, tu faccio fare buono. Ti Però tu prego. non ci mettere una prima a sposare, perché chi non può lasciare la sua famiglia per la Voglio ancora che treme paura. Si stammi. Do scuro a Luccanna, ma in faccia non mi ha più chiamato. No, perché poi l'amante non sa fare. Trovaci una parola. Ah, non cane, mi faccio. No, non mi ha chiamato. Ci dice. Ah, minchia, aiutami però, tu scrivi canzone. Voglio ancora che treme paura. Si sta in scuro a Luccanna, ma in faccia. Facemo un figlio a muccione e mi chiama papà. Vai, perché l'amante ha tutti figli a muccione. Tanto saccio vai pazzo per me Dimmi solo a tu ci avrei Chissà fa che non viene a andare Oh, Jennifer Antonella. No, tanto saccio non è la verità Non è vero, non è vero che nato ci sta Io voglio stare solamente con te Perché quando non stivo con me Pure a che chiamava andare Jennifer. Ma io sto aspettando soltanto di sapere Anche per Antonella. Se più tardi ti posso vedere Jennifer. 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 Jennifer, corri, ti sta aspettando Nunzio. Basta, no, non l'ho potuto più cantare. Ma poi, ma poi c'era chi la faceva. Non so. Ma, No, vabbè, quella è le lenzuola arrotolate, mezza scummigliate, stai dormendo tu. E poi si Pa, pa, svegliava pa. a Frienza, chi no? Senza scommigliare. Lei non rida. Oh, e voglio dire, Guardate, che tu rumbo l'occhiale. voglio dire. Allora, la canzone, No, mica là, ni causa. la canzone di Gigi D'Alessio, mia preferita, non me l'hai fatta cantare. Ah, cantare. A Gazzusa. E questa qua la stavo cantando Anna Re, Jennifer, Antonella. Oh, pubblico. E, no, e non una Oh, pozza pubblico. aspettare, non una Oh, pozza chiamare. E a Lucano mi avremmo sposato e una pozza sposare. Che avesse fa con, con Anna Re? Non viene con Jennifer. Con Jennifer. Che vuoi fare con Jennifer? Niente. Guarda, me, la cosa bella è che su Jennifer si fa sentire Jennifer lo zio c'ha la dedica e fa una pace. Perché chi le Sì, ma questa è un'altra canzone, fra. Questa è un'altra Sì, ma la canzone. canzone Gigi D'Alessio la fece più andare. Ma perché lui- Tu ora sta cantando per dedicare c'è canzone ai cristiani. Jennifer non si può, non si può. Non si può, Jennifer. No, no, c'è di Gigi Ma non D'Alessio. credo che sei tu, Jennifer. No, cioè, no, no, ah, no, sì, sì. no, perché mia moglie I mi bambini sta come stanno? A posto. I picchi che aveva moglie o qua? No, chi ti sembra che prima moglie? Ah, chi ok. Quanti ne hai? Tre tu, vero? Sì, Tre sì. bambini. Sì. Crescono. Crescono. Vanno a scuola. Una scuola. Fa- Fammi vivere. Fatti. Oh, ma il mio bicchiere dov'è, maestro? Eh. E allora, io canzoni di Gigi D'Alessio non ne ho più. O perlomeno, ne canto cuttia. Perché non me le fai cantare? Fratello, Perché tu- se ti, dove- fratello, se ti dovessi tu- cantare, non tu- dirgli mai che siamo stati a letto Oh, per un io giorno ne capi- intero. No, vedi, no, vedi. Eh. Dai, vai, chissà che canta. Chi... Aspetta, aspetta, chissà che canta. Aspetta, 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 aspetta. Lorena, Mentre, mentre siamo qua, voglio dire. Lorena, Filippo ti dedica questa canzone. Non digli mai. Lorena, non dirla a nessuno, Lorena. Mai a nessuno. Dedichiamo questa qua di Gigi D'Alessio, Lorena. Non dirgli mai che Aspetta, aspetta, aspetta. Aspetta, vabbè. Lore- Lorena, io sta cantando. Tu non ridi mai, perché su scende sua moglie da ratta tutta para para para, perché chi si ne va in Alice a fare sulugna, e si fa con la punta. Vai, A San Giovanni la punta? vai, vai. Non di Hai fatto una battuta. E a ridi tu stesso, così come barista. Fratello, tu non ridi, fratello. Tu sei capezzavagliare. No, ogni tanto ti su, si da pensare cosa. Non dirgli mai che siamo stati a letto per un giorno intero. Aspetta, aspetta, aspetta. Aspetta, aspetta. È la Aspetta, paura di Lorena. quel temporale. Vai, ricominciamo, vai. Lorena, un giorno intero non ci crede a nudo perché non ci crede nudo. Nessuno Oh, ci però, crede. ah, però aspetta. Lorena, Però aspetta, l'amante ce l'ho io, cioè, se l'amante ce l'ho io, tu magari sei anni. aspetta. Mi dicono se puoi dire di dedicare alla mia amante il nome incognito Arianna. Di... Minchia, ora Ah, ti stanno mandando anche i messaggi. Sì. Poi ti do 75 euro. Vabbè, per 75 euro dedichiamo questa canzone anche ad Arianna, non dire mai a nessuno. Dici tu mensurata precisa. Non dirgli mai che siamo stati a letto per un giorno Di intero. mezzo a una. È la paura di quel temporale come ci stringeva. Cioè, ci sta sua moglie che la travagliare. Le nostre liti sui capelli e gli occhi, immaginando un figlio. La squadra, no? Tu disegnavi pure il suo profilo e poi strappavi il foglio. Non dirgli mai, spegni il fuoco che brucia dentro te. E se È senti una so- qualcosa nella pancia, è un bebè. Adesso, adesso va avanti. Fratello, qua tutte cose nei messaggi hai scritto. Fratello, Lo per so, però 75 euro faccio chi Ma sta non possiamo dire tutto, non possiamo dire tutto, fra. Uno perché siamo sempre al, al bar dell'amico nostro che non deve Ma se non già si mai nudo, non da sto bar, ce l'avessi a contare, chiedo. Lo so. Talia, Però talia, oggi... talia, talia, non dici niente, manco para. Però ti guarda. Ma non mi tagliare così, però. Oh, non gliel'avevo Che mi acchiappato. piacciono magari i mascoli, eh? Senti, io a sto punto canterei qualche canzone. Tipo, cioè, posso cantarti qualche canzone mia? Bravo, perché con Gigi D'Alessio qua stiamo facendo solo. Ti posso solo cantare. canzoni Cosa ti posso cantare? Una bella canzone d'amore. Una bella canzone d'amore dedicata agli amanti? No, ciao, da. Perché mi arrivano i messaggi. Leggiamo. Stefania dedica. Ya, chissà, è una femmina che Stefania. dedica a- Vai, a vai, mascolo. vai, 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 vediamo. Stefania dedica a Samuele con affetto, torna da me o ti sgaggia la macchina. No, No, oh, no, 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 non lo aspetta. non lo fare, mai, mai, perché chiedo discussione a casa, non navi, sono moglie sa squadra subito che foste tu. Dai, Patata patati prima di iniziare? se però chi sta cane chips. Patata patati, dai, prima di iniziare. Sai cosa vorrei farti ascoltare? Vai. Io vorrei farti ascoltare una canzone un po'. Un po' canzone. Un po' canzone che parla. Che parla. Che parla di situazioni un po' complicate. E situazione complicata sono sempre amante. E allora facciamo dimmelo pure tu. Cavolo sta come rinternuttato freddo. È d'amore. È d'amore. Freddo. No, è un amore un po' caldo. Guarda, ma stai andando a te che ci butta. Mi scusi, maestro, mi Ma scusi. perché non studiavo il telefono? Vai. Dimmelo pure tu. Mi ricacando con te, eh? Avvisato. Vai, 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 vai. Però, però, Senza maestro, dediche. io voglio, Senza voglio Ma l'atmosfera. maestro non è Ido! Frate, chi se non è una per tastiera, me, una per me batteria, oggi, fanculo. per me oggi lui è il Vai. maestro. Voglio un ambiente soft, maestro. Dimmelo pure tu. Cioè, dovrebbe essere una canzone seria. Magari con il giusto ambiente, con la giusta atmosfera. Non ce la faccio più a pensare Una vita senza te. Si mi scende, rinda notte non ci stai. Giro sulla pa città, mezza gente che ci sta. Perché sempre ti abbracciato insieme a me. Passo sotto a casa tua, che speranza di incontrare. Mi bastasse una parola per non far morire sto cuore. Dimmelo pure tu che vuoi stare con me, rintenuta fredda. Dimmelo pure tu che non senza me, per te fornisce la vita. Dimmelo pure tu che vuoi stare con me fino a che nasce il sole. Fa presto viene. Dimmelo pure tu che ancora pensa a quando abbiamo fatto amore. Dimmelo pure tu che nato posto mio non è la stessa cosa. Dimmelo pure tu che vuoi salvare st'amore e non ti fidare stare. Ti piace? Che facessi per tornare una volta insieme a te. Guarda buona, rindo cuore può capire che sono scemo innamorato, che tarato tutta la vita. Se potessi tornare, ti sposassi una volta. Dimmelo pure tu che amore sta con me rintenuta fredda. Dimmelo pure tu che non senza me per te fornisce la vita. Dimmelo pure tu che amore sta con me fino a che nasce il sole. Fa presto viene. Dimmelo pure tu che ancora pensa a quando abbiamo fatto amore. Dimmelo pure tu che Ca n'ato posto mio nun è 'a stessa cosa. Dimmello pure tu ca vuò salvà st'ammore e nun te fide 'e sta. Dimmelo pure tu. E dimmelo. Per favore, ah. A Filippo e a Sandra. 60 euro, ah, conta. A Filippo e a Sandra. Vai, vai, vai. Dimmelo pure tu che ancora pensa a quando avimmo fatto amore. Dimmelo pure tu che n'ato posto mio nun è 'a stessa cosa. Dimmelo pure tu che vuoi salvare st'amore e non ti fide sta. Na na, e non ti fide sta. Dimmelo pure tu, che mi pensi ancora come penso a te. Quando cuore s'annamora, non ci può fare niente. Sono uno scemo, 'o saccio. 'O saccio che non dovessi pensare. Ma sei più forte di me. E torno sempre a te pensare. Qualcosa da dire in merito? Voglio dire. Solo Sebbi e Cinzia, mi stai aiutando. Come? A Sebbi e a Cinzia. A Sebbi e a Cinzia. Dedicata Sebbi e a Cinzia. a Sebbi e a Cinzia. Questa canzone è per voi. L'ultimo colpo che non c'è riuscito. L'ultimo riuscito, ti faccio l'ultimo colpo. Vai. Vai, Sebbi e Cinzia. Sembra loro? A Sebbi, lo dico con più interpretazione. A Sebbi e Cinzia, questa canzone è per te, per voi. Siamo riusciti? Basta però. Basta, mi devi dire. 210 euro mi, mi guadagnai. Basta, basta. Cioè, sei proprio. Basta a dedichi. Ciao, ciao fratello. Ma fammi capire una cosa, tu sei venuto qua per. A Franco e Letizia, l'ultima, mi No, Letizia è mia zia. Ah, beh, ma sai che si È chiama Franco, è Franco e avevo papà di mio zio. Perciò Franco e Letizia dice chiesa fa questo sogero. Ci vediamo. Ma quindi- non è che ci sono solo io di Franco e Letizia, c'è grandi Facebook, quando ce n'è? Sì, Franco e Letizia. Franco e Letizia. Ehi. A Franco e Letizia, dimmelo pure tu. Voglio ringraziare a tutti i miei clienti, amanti, fidanzati, sposati e fra Ma un goccino lo bevo. familiari. Aspetta, fratello, mi interrompere. No, no, bevo un goccino, tu vai, vai. E fra familiari che avete queste situazioni, mandate un messaggio al mio numero che troverete nella pagina e vi sistemiamo la situazione. Franco e Cinzia, vai. A Franco e Cinzia, questa canzone è per voi. Fratello, io mi neghi, mi Te ne stai andando? Mi chiedi i soldi. E allora facciamo una cosa, tu te ne vai. Ma sei venuto qua per parlare con me? Ne vedremo un poco. Per parlare con me, per stare in mia compagnia oppure per guadagnare soldi? No, fratello, per stare con te. No, perché io il conto intanto lo devo pagare per tutti oggi, però. Chi sa, va, Che fare? Ormai bevila allora. Vabbò. Mia era caura, però, non ce la può fare. Vabbò. Me ne Portala. sento. Fratello, Portatela. Me ne sento. Oh, ti dico Ma se vado a grazie. cagare il cane, qualche cosa di chissà che, fammela sapere. che- Va bene, va Non ci bene, voglio cosa senz'altro. magari io. Senz'altro. Ciao fratello. Tanto alla fine. Ciao, mio fra. Jennifer. Tutta per te, Jennifer. Che poi la cosa bella è che lui Lucrezia, parla come se Serena, ci fossero Samantha. delle telecamere che stanno inquadrando. È bellissima sta Sere- cosa. No, no, Serena, bella, bella. Samantha. Metto qua, mi metto. Lucrezia. Metto qua. Ciao Giovanni, mi Cioè, lui- raccomando. A poi tu spacchi il veda. Cioè, lui sta parlando come se ci fossero Ciao, delle mio frate. telecamere. No, mi Ciao. toccate, dai, mi hanno fatto i muniz. Ciao, Fra. Ciao, Fra. Cioè, lui veramente parla come se ci fossero delle telecamere. Cioè, come se le persone stanno guardando quello che lui sta dicendo, quello che lui sta facendo. Cosa assurda. Ma io quasi quasi, con questo sfondo giallo, con questa patatì, mi canterei quasi quasi una canzone. Mi canterei una canzone. Ma se sto dando fastidio, dimmelo, eh. Sto dando fastidio, posso stare? Sei sicuro? Ma io quasi quasi una me la sparo, dai. Io ho scritto una canzone guardando una ragazza. Guardando una ragazza aveva, mi ricordo, aveva degli occhi verdi, degli occhi verdi bellissimi. La guardavo e mi innamoravo. Più mi innamoravo e più ero alla ricerca del suo sguardo. E forse veramente sono diventato, sono diventato dipendente da quei suoi occhi verdi, da quel suo, da quel suo fisico, da quei suoi modi di fare. E gli ho scritto una canzone. Io ho un difetto purtroppo, che ogni qualvolta penso a una ragazza, ogni qualvolta mi capita qualche storia, devo scrivere una canzone. E purtroppo sono fatto così, io non riesco a parlare, non riesco a esternare le mie emozioni parlando, le mie sensazioni parlando. Io so scrivere canzoni e cantarle. E molti non sanno che dietro a ogni canzone davvero c'è una storia vera, una storia che davvero ho vissuto. Nessuno sa che dietro, dietro ogni canzone che scrivo c'è Davide Arezzi che in quel momento ha bisogno di dire la sua. Però a volte tante parole non si possono dire. Non si possono dire e quindi ci accontentiamo della musica. Ma no, ci accontentiamo no perché alla fine la musica credo che è la salvezza più, più grande. E se mi permetti di farmi un altro goccino, io vorrei cantare questa, questo Occhi Verdi. Sai perché? Perché... Vai, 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 vai. Sì, sì, la voglio cantare. Era una sera d'estate, una festa in da spiaggia insieme a tutte quante guaglione. Io alluccavo più forte, cantavo e canzone, la gente ballava senza ci pensare. All'improvviso si è fermato tutto, ma cosa succede? Gridava la gente. Io lontano veretto qualcosa, ma troppo casino ci stava per non cercare. Para, para, para. Tu a così belli non l'ho visto mai. Forse stavo suonando E poi sei arrivato tu Quegli occhi verdi tu E te pigliato cuore senza sapere manco nome. E poi sei arrivato tu Ma che mi hai fatto tu? Con quella faccia da bastarda mi hai fatta pazzo. Il nostro amore cresceva, l'estate passava, c'era già il tramonto sul mare. Io stringevo più forte, troppo fatto amore, io t'ho giurato che sia vita mia. Mannaggia a me, mannaggia. Ma tu non eri sicuro, mi hai detto finita l'estate ti devo lasciare. E si partito lontano, i tuoi occhi verdi mo stanno chiagnendo, non sei più tu. Ti sei scordato che l'abbiamo fatto insieme. Forse stavo suonando E poi sei arrivato tu, quegli occhi verdi tu, e ti pigliato cuore senza sapere manco nome. E poi sei arrivato tu, ma che mi hai fatto tu? Con quella faccia da bastarda mi hai fatta pazzo. Sulla nostra spiaggia, ma non ci sei tu. Ci sta solo mare che si fa più blu. C'è pure il barista, fa sempre due caffè. Non si fa capace che tu non stai più con me. E poi si chiude tu, non sei tornato più. E me lasciato ancora a piezza in mezzo a chi mare. E te ne si chiude tu, come ti scordi più. Tu che sei bello quel visino con quegli occhi verdi. Ah. Mi ha fatto letteralmente impazzire questa ragazza. Mi ha fatto letteralmente impazzire che io da quel giorno davvero non la scordo più, la penso, la penso continuamente, quindi la penso, la penso, la penso. La penso. Oh, eppure sai che ti dico? Ah, una chiamata a lui gliela faccio anche, dai. Chiamiamo, vediamo se mi risponde. E lui dovrebbe rispondere perché ci siamo sentiti stamattina. Pronto? Pronto? Peppe? Oh, Davide. Eh, ma dove sei? Sinceramente stavo scendendo in studio, pensavo di trovarti lì. No, guarda, io sono giù dai ragazzi. Se vieni un attimo qui al bar, magari beviamo qualcosa e poi tanto è sabato sera, c'è il coprifuoco, quindi non possiamo fare tanto. Va bene, va bene, Davide, sto arrivando. Arrivi? Sì, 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 sto Bellissimo, dai, ti aspetto. Ciao. Ciao, ciao, ciao. Bello, bello. Peppe, mi fa piacere che viene. Ah, a posto, a posto. Io nel frattempo sorseggio, sorseggio qualcosa. Davide! Ehi! Ma già sei arrivato? Sì, sì, Mamma, sì. ma come stai bello vestito? Siedi, siediti. Accomodati, accomodati. Come stai? Tutto a posto, tutto a posto. Peppariel. Peppariel. Ti volevi appoggiare al bancone. Eh. Per favore, che questo bancone è del maestro qui. Maestro, Ok. ma io lo chiamo maestro perché tu sei effettivamente un maestro. Quindi sei un maestro nel tuo settore, sei un maestro. Certo. Come stai, Peppe? Bene, bene, Prendi tu? qualcosa da bere? Uguale, uguale a quello che prende lui. Fagli una Sì, sì, mezza, uguale. una mezza come quella Chi mia. ti ci porta qua? Ma guarda, io sinceramente oggi mi sentivo un po' solo. Mi sentivo un po' solo con questo fatto del coprifuoco, l'orario, le cose. Ho detto, vediamo se trovo l'unico bar aperto in giro. E ho trovato il bar. Ma gliel'hai dato nel bicchiere di No, plastica? non ti preoccupare, va Nel bene. bicchiere di plastica, cioè. Mi hai veramente. L'ultimo ospite me l'hai trattato così praticamente. Niente, guarda, io ero qua in giro, passavo, ho detto vediamo se trovo i ragazzi aperti, magari beviamo qualcosa, prendiamo qualcosa, solo che ho visto che lui era da solo. Io ero da solo, quindi ho detto vabbè, mi faccio un Infatti bicchiere. ho visto Ho iniziato a che fare qualche chiamata e devo dire che è venuta Mary Milani, è venuto Ah, ho Saitta, capito, è ho venuto Salvo Palumbo, Addirittura. detto Salvo Zauddo, che mi fece combinare un macello, praticamente, Vabbè, ma Salvo ha fatto un manicomio, Si però sa. non importa, non importa. Ho provato, ho detto ora chiamiamo a Peppe, vediamo se risponde. Sì, sì, stavo scendendo in Effettivamente studio e mi ha risposto, oh, alla salute comunque. A te. Cosa mi racconti? No, niente, solita vita. Solita vita, la musica. La musica, beh, lo sai. La Noi musica siamo cresciuti con la musica, Noi siamo quindi cresciuti con la musica, noi siamo cresciuti anche con le canzoni classiche Esatto. napoletane. Quelle che ormai non si sentono Tuo più. padre è un amante delle canzoni classiche napoletane. Io sono cresciuto veramente a pane e musica, perché mio padre mi ha sempre trasmesso la passione per la musica, sin da bambino, tu lo sai. Io ho iniziato veramente a cantare le canzoni di Gigi D'Alessio, quelle vecchie, e poi man mano sono riuscito ad entrare in questo mondo e a farmi una cultura che tu sai bene, perché molte volte in studio ci troviamo a cantare le canzoni classiche, Quante volte? quelle di una volta, le canzoni che non moriranno mai, le canzoni che non moriranno mai. Patatì? Sì. Una patatì te la mangi, una patatì? Sono buone, eh? Sono patate fresche. Patate Buonissime. fresche. I patatì. Fortunato Fruit, patatì. Abbiamo solo roba fresca qua. E niente, io, ripeto, ho detto, boh, proviamo a chiamare a Peppe, vediamo se mi risponde. Io ho visto che comunque, ho visto, oddio, l'abbiamo fatto insieme, però sei entrato anche tu in questo mondo, fare musica, fare Sì, sì, canzoni. sì, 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 sì. Parlaci, parla, parlami, parlami un po' di come ti sta sembrando entrare in questo mondo, essere catapultato, perché tu vieni da dietro le quinte, no? Tu con tua sorella sei sempre stato dietro le quinte di tua sorella, tua sorella protagonista e tu dietro le quinte. Oggi invece ti sei catapultato davanti le quinte, no? Sul palcoscenico. Dimmi come ti sembra questo mondo. Io sono sempre stato dietro, quindi sinceramente è un po' tutto strano, però dai... Ho conosciuto te, ho conosciuto Però la te anche voce, allo studio. hai una bella voce, hai una bella presenza, quindi dico perché non buttarsi? Questo poi vediamo, lo deve decidere il pubblico. Vabbè, ma il pubblico Sai credo come funziona il questo mondo. vabbè, ma il pubblico credo che il pubblico accetta, il pubblico accetta perché io penso che il pubblico non è pronto per un certo tipo di musica, però credo che il pubblico inizierà ad essere pronto per la buona musica e questo ne sono convinto, anche per questo io sono voluto andare via, sai bene le mie situazioni, sono andato, sono tornato, sono partito e niente, io c'è un pianoforte. C'è un pianoforte, che facciamo? Che facciamo? Andiamo. Andiamo? Te la ricordi? Sì, ma io l'ho scritta io, come me la ricordo? L'ho scritta io e mi dice se me la ricordo. Il microfono, scusate. L'ho scritta io. Come non posso ricordarmi questa canzone? Anche perché parliamo e Di una tu lo storia vera. e tu parli, e lo sai, ecco. Tu lo sai, parliamo di storie, di storie vere, parliamo di emozioni che sono successe davvero. La cosa, sai, che mi rattrista qual è? La cosa che mi rattrista di più è quando Le persone mi incontrano e mi dicono: Ma perché canti napoletano? Se tu dovessi dare una risposta a questa domanda, come risponderesti? Allora, tu lo sai il pensiero mio sulla musica, nel senso non esiste musica di serie A e non esiste musica di serie B. Se è fatta bene in un certo modo... Vero, vero, vero. La musica credo che riesce a... Io non ho mai visto la musica come una competizione. Io ho visto, anzi, ho sempre visto la musica come una grande unione, come una grande, veramente, un grande universo. E credo che se la musica venga cantata in italiano, in inglese o in napoletano, l'importante è che riesce a trasmettere qualcosa. Esatto. La facciamo? Ah? Andiamo. Ci proviamo? Vai. La notte passa ancora, non mi resta niente. Solo freddo dint' cuore che mi può scarfare. Quella radio suona sempre la nostra canzone. Ma non dai più parole se non ci stai tu. Te volessi qua vicino. Ma chissà mo dove stai tu. Mi manca sempre più. Sto scena pazza senza te fa male. Te penso, rind' 'o lietto quando sto solo, io te penso, fa più male a sapere che con te fai amore e ti vas a stringere. Ah, io te penso quando scrivo poi una canzone, solo a te penso e te cerco, penso a tutte le femmine del mondo, solo a te cerco, ti voglio far sapere, sa vita mia. Tu sa vita mia. Dimmi tutte queste canzoni a chi c'è canta più. Se poi non c'è sta nessuno che mi può sentire. Io sono troppo innamorato. Come fatta a te scordare? È tutto bene che senza tu fa sapere te ne vinto cuore. Te penso in lietto quando sono sola e te penso fa più male a sapere che con te fai amore e ti vas a signore. No, io te penso quando scrivo una canzone, solo a te penso e te cerco, mezzo a tutte le femmine del mondo, solo a te cerco, tu voglio far sapere sia vita mia, tu sia vita mia. Mamma mia, mamma mia, ma che pezzo... Che pezzo ti è uscito, eh? Che pezzo mi hai fatto scrivere? Che poi, ripeto, non è- tu non mi hai detto nulla, non mi hai detto scrivimi sto pezzo perché devo fare sto pezzo. Cioè, è veramente stata Eh sì, è qualcosa, nata- è nata qualcosa così. improvvisa. Cioè, Esatto. è nata un pomeriggio veramente, eravamo lì, una parola, una parola dietro l'altra ed è nata The Pens. È nata The Pens. Chi doveva dirlo? Bello, bello, bello. Beh, ma io sono contento, te penso, quando scrivo poi una canzone, io te penso. Io nel frattempo per non pensare Sì. butto giù un altro, butto giù un altro bicchiere. Oh, è l'ultimo, ah? Per favore. Comunque Davide, io devo andare. Pure Lo tu, di so. già? Devo andare. Io ti volevo far ascoltare una canzone, non hai tempo. Purtroppo devo andare. Me la devo cantare da solo, e pazienza. Va Peppe, bene. io ti ringrazio. No, grazie a te. Mi ha fatto piacere che sei venuto, davvero. Anche a me. Oh, pensami, tu pensa, pensa. Va bene. Non pensiamo troppo, che pensare fa male. Oh, Peppe, grazie. Gomito, sto periodo, oh, Mamma mia. sto periodo deve finire. Sto periodo deve finire. Io ormai, oh, qua mi sento a casa mia, davvero mi sento a casa mia, che tra l'altro vorrei cantare un'altra canzone. È stato bellissimo ascoltarti stasera. Grazie. Però purtroppo il bar sta per chiudere. E non ho il tempo delle ultime due canzoni, magari. Vai, puoi andare. Tanto non è entrato nessuno, ci siamo fatti compagnia, dai. Puoi Io andare mentre sistemo il bar. Ah, ok, perfetto, perfetto. L'importante è che non mi lasci, non mi chiudi qua dentro, ah, no, mi raccomando. Questa te la canto, anche perché io davvero forse ho scritto tante canzoni. E ad ogni canzone ho associato davvero un periodo della mia vita. Io ricordo che ho scritto questa canzone in un inverno freddo, in un periodo freddo. Io stavo tornando da una festa, ero stato a cantare e mi è successa una cosa un po' particolare a questa festa, perché dopo tanto tempo ho rincontrato un mio vecchio amore e l'ho rincontrato proprio lì, nel posto che solitamente mi fa stare più bene, ma assurdo, quel giorno, quella sera, davvero mi ha fatto stare terribilmente male, perché lei era lì, tutti i nostri progetti, tutti i nostri sogni, tutte le nostre favole, le stava vivendo insieme a un altro, che non ero io. E allora tornando a casa ho scritto questa canzone. Diventavi rossa in viso per un complimento. Quanta ingenuità ci steva in gola a te. Quelle chiacchierate all'uscita della scuola, io che non ho voluto mai studiare. Ricordo quei baci rubati fuori casa tua e quello schiaffo di tuo padre. Non sapete niente più, quando rinda niente mi diciste, c'avi malassa. Non ci ho dicere che tua prima volta l'hai fatta con me, ascoltando quella mia canzone. Non ci ho dicere quanta lacrima si non poteva uscire, e le litigate con tua madre non sai quanto male fa a te cantare mentre te va sanata. Se leggi dall'occhio tuo che stai soffrendo come me, non ci ho dicere, non ci ho fa capire che chi sta cantando si spogliava insieme a te. Non ci ho dicere. Se magari avessi trovato le parole, gliel'avrei detto. Ho fatto con questa canzone. E sono sicuro che lei, lei l'ha capito, lei l'ha capito. Quest'ultima, quest'ultima voglio dedicarla a me. Voglio dedicarla a me e agli anni che ho passato a rincorrere un sogno che mi ha fatto piangere, mi ha fatto ridere, però alla fine siamo rimasti io e tu, vedi, come, come all'inizio, alla fine, e così sarà per sempre. Sei stata sempre l'unica che è riuscita a credere in me contro tutto e tutti. Ed io ho sempre creduto in te. Ed è per questo che non ho mai mollato. Mai. Ero ancora ragazzino e con mio padre litigavo per i brutti voti a scuola, un solo sei. Ma di musica, lo giuro, ne facevo indigestione, preferivo un pianoforte che due calci ad un pallone. E quanto tempo ci passavo sopra quei tasti che sfioravo. Era tutto in bianco e nero intorno a me. Mi guardavano gli amici, sorridevano felici. Quella voglia di arrivare era forte dentro me. Mai, non mollare mai, se non ce la fai, tieni duro e aspetta quel momento prima o poi, finché vita avrai, non mollare mai, manda avanti il cuore che domani vincerai. Non ho mai mollato, l'ho fatto per me.